A hithen dywydd cnea gwair oedd angen car, nad car llusg, i gario'r archdderwydd Bryn o'r Coleg Technegol i Arweinir Orsedd. Car agored ac yn dal pwyrddau sydd yn gweddi'r achlysur, Bryn ac Emyr Feddyg y derwydd gweinyddol yn cael raid yn y Bentley Black Label 1930 a fenthycwyd gan bennaeth cwmni Macalpain, gwerth 20,000 o gar. Oedd pawb, hyd yn oed Bryn yn caru'r encilion. Ac o gofio mai pnawn Wimbledon oedd hi, tybed oedd gan Meredydd Edwards lygad goleuni ar borg Anastase. Fand Rhos ar y blaen, fel bydd pobl yr Rhos. A doedd y prifardd Dafydd Owen chwaith ddim ar ôl o yfed o win croeso'r botel bop. Ond o gofio ei ysgrif ar ymarweddiad yng Ngorsedd y Beirdd, roedd Gwyndaf yn llawn urddas wrth gyd gerdded a Tilsley a'r dirprwy archdderwydd Brynley, a Bryn erbyn hyn wedi parcio'r Bentley. Cylch yr Orsedd ym Mharc Acton yn barod i adseinio i'r cyrn gwlad. A pel yn enw'r lleiafrifoedd yng Nghymru oedd neges yr archdderwydd o'r maen llog, a pel at y bobl fach ddiniwed sy'n chwyddo dan fantell awdurdod, a pel ar iddyn nhw wrando ar lais a phrotest y bobl gyffredin. Nawr, mi fyddwn ni'n ymffrostio yn ein democratiaeth, o'n i fyddwn. Democratiaeth y mwyafrif. Democratiaeth sydd yn sicrhau cyfiawnder i'r mwyafrif. Democratiaeth sy'n sicrhau chwarae teg i'r mwyafrif. Ond pwy sy'n gofalu am gyfiawnder i'r lleiafrif? Wel, meddech chi, mae gan y lleiafrif hawl i brotestio. O, siwr. Ond pa ddiben ydi protestio pan fydd neb yn gwrando? Fe orffennodd Bryn drwy ganmol y swyddfa Gymreig am gyhoeddi o diwrnod cynt i parodrwydd i gyfarfod â Chymdeithas yr Iaith Gymraeg. Un aned y cyfaged ym Mryniel Wsiai yn India, Mrs Mair Edwards, oedd yn cyflwyno'r corn hirles. Hybarch archdderwydd, ar ran aelwydydd Wrecsam a'r cylch, a tolwg i ti yfed o win ein croeso i'r Orsedd a'r Eisteddfod.